Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta promete sei dada bee ba fatin kuda oioan iha suku Leolima. Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz, hato'o promesa ne'e tanba daudaun ne'e tama ona tempu bailoron, hodi afeta mós ba ai-oan sira ne'ebé kuda ona iha fatin risku sira iha aldeia Raifatuk, suku Leolima, postu administrativu Balibó, munisípiu Bobonaro. Ho situasaun ne'e, Ministru Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta sei koordena ho autoridade munisípiu Bobonaro no diretór Servisu Agrikultura munisípiu Bobonaro atu dada bee ba fatin kuda ai, nune'e bele fasilita komunidade atu rega ai-oan sira ne'ebé kuda ona. Fulan Maiu atu tama Maiu, mas tuir ita-nia previzaun ne'e katak iha fulan Maiu ne'e sei udan sei mai, maski sei la mai kontinua, maibé mai karik, sei mai. Mas buat ne'ebé ita halo, iha ne'ebá, ami identifika ona katak iha sorin ne'ebá ne'e iha bee-matan ida. Ne'ebé depois de kuda ai ne'e, ita sei haree para atu buka oinsá mak atu bele kanaliza bee ne'e ba mai iha ne'e. Hodi ita instala sistema ruma iha ne'e, hodi bele rega ai-oan ne'e durante tempu ne'ebé mak la iha bee, la iha udan. Ne'ebé iha ne'e diretór Servisu Agrikultura, no mós prezidente autoridade munisípiu, iha mós apá ka administradór postu husi Balibó, guarda floresta sira, ita iha koordenasaun di'ak, hodi oinsá mak atu bele kuidadu para ita bele konserva, proteje fali área ida-ne'e para ikus mai ne'e bele buras fali, bele matak fali, atu labele hamosu nafatin erozaun iha uitoan ne'e. Diretór Servisu Agrikultura Munisípiu Bobonaro no autoridade lokál suku Leolima sei servisu hamutuk hodi dada bee, nune'e bele rega ai-oan ne'ebé kuda ona. Atu instala bee husi ohin Sua Exelénsia hatete katak ita iha leten ne'e iha bee-matan ida iha ne'ebá, depois ita sei kanaliza bee ne'e mai to'o iha fatin ida-ne'e, maibé antes ne'e ita sei instala, ita bolu dehan drip irrigation ka irrigasaun tetes ne'e, turuk ne'e, ita sei instala jerigen ka ou aqua ne'e, enxe bee, depois nia turu rasik iha ne'ebá, kuandu jerigen ne'e mamuk ka aqua ne'e mamuk, ita diariamente ita sei halo kontrolu, depois enxe fila fali, atu nune'e nia bele turuk nafatin ba iha au ka du'ut ne'ebé mak ita kuda, ohin loron ita kuda ne'e. Totál ai-oan ne'ebé kuda iha aldeia Raifatuk hamutuk 1000 resin, iha rai ektare 2 resin. Governu realiza programa refloresta ne'e, objetivu atu redús erozaun, no programa reflorestasaun ne'e hetan apoiu finanseiru husi Banku Mundiál, liuhusi Diresaun Hasa'e Produsaun Agrikultura Sustentável, ho totál orsamentu hamutuk 7.000. Ekipa kobertura, GMN.